Na e momento aki nos ta trahando duro pa pone asfalt nobo riba nos taxiway Golf na Aruba Airport. Taxiway Golf ta e conexion cu avion ta usa fe unda pasaheronan ta baha y subi e avion pa ora nan bay e runway y prepara pa take off. Manera lo pensa, prome cu nos a cuminsa construi, nos a sinta un aña largo cu designersnan pa traha mapa pa wak ki nos ta bay haci pa asina nos por traha na un manera eficiente y cu seguridad. Nos a partner cu contratista local cu na e momento aki tin 30 trahador ta trahando duro pa pone asfalt nobo. E proyecto aki tin un duracion di seis luna unda awor nan ta bezig cu e prome fase di e proyecto. E prome fase ta e parti mas grandi y unda e asfalt di e taxiway ta wordo kita y pone di nobo. Pa sigura e calidad di e asfalt cu nos ta usando, tur material ta wordo tested prome cu nos use y durante e proyecto material ta wordo tuma y tested. Un proyecto asina grandi meimei di nos airport ta afecta nos operations. Pa sigura avionnan por sigui baha y sali fe aeropuerto, avionnan saliendo fe aeropuerto tin cu pasa riba e runway, bay te na fin, haci un U-turn prome cu nan sali bay rumbo pa e otro destinacionnan. Un proyecto asina tin impacto masha grandi me riba e operacion di nos airport, pero danki na e colaboracion entre e airport, Air Traffic Control y airlines, operations na e airport por a sigui cu impacto minimo y eficiente. Proyectonan asina ta vital pa e mision di airport pa traha cu seguridad y calidad.